Kardom Karbi Anglong, welcome back to Fredson Tungya YouTube channel. Don marli atum, pini a-vlogs abang lason lo, Hamren KSA conference mate lo charli asong atum phongkep, ingdeng kep an conference lo non abang ke don marli atum, lasi don marli atum hadak ansi pini a-video bonai damji, a-vlog bonai damji, hadak ko-ansi kacheredi ketang lo ma, bangso abang a-vlog si pini paklang, don marli atum non abang ke dak pen hem kebar lo. Lasi don marli atum amei kecheng ta moning YouTube pen lo, lasi don marli atum tangte non abang ke dambom lonang. So don marli, lahenlo non KSA Hamren District Committee atum abang amepi a-gate lahelo don marli atum, lasi langnon don marli atum. Vang-i non, welcome lapen phongkep Biennial Conference Karbi Student Association, KSA. Lasi don marli atum, nangtum tame labangso amei along nangchetongdun non, don marli atum non abang ke direct asin, next asin abang le lang pilonang. Don marli atum non KSA amei along penang atum amonit atum nangchetonglo. Don marli atum lang senang. KSA amei. Amei puli bo, amei pi bo. Oh, so don marli lake non KSA a-flag kebiji adim lo, lasi don marli atum labangso kelam chipaduk pigan. La ini ingchin men kali lake, met kene pensi kasemar lo, la chek ke inghin rot mesen. Anke lason bengpong si laku kene thuyo. Ala mane ke palang me-o ya julo. Don marli atum. Are rot rot lo. Puan lo. Hamren mate dak Amri a-KSA atum kachipaduk, lasi lang mesen lo. Flag lo non, flag kene lang, lasi hos lang, lasi a-flag keso. So don marli atum thepi a-pandal abang lahelo don marli atum. Nephan si camera nang enrong buku nang e. Uri baba ya maila. Uri baba ya maila live. Oh my God. Oh my God, ya maila uri baba, lang mesen lo. Lang mesen lo. Alen pulo ma, align pulo ma. Chuki tame bi vet lo, yo. Don marli atum lang mesen. Wow, don marli atum, lahenlo. Non. Holy moly, guys. Holy moly, guys. Don marli atum lahenlo, KSA amei kapadoji athai a-pandal. Non ke pandal arlo si dolo don marli atum. Ase kethe hormu lo, box lo yo. Ase kethe lo box eh. So don marli dukan atum. Dam dolo ma? Dukan. Dukan dam nang. Salo. Video pitak nang kaho ba. YouTube barang kayo lagi. Pen chidu nang itum lum subah ho. Don marli atum lahai ke sound lo. Ampli lo. Don marli atum. Oi, na athai na dam na. Arlo long ma? Long lo. Are. Nephan botono thai ta de hathak pen arlo dam. Are, nandam, nandam de hore. Non abang e puthot la akehoi atum kedoji adim pai arlu dam senang. So don marli atum, ayo ma. Lahenlo, lahenlo don marli atum. Akehoi atum kangniji athai lo. Oh, lang mesen. Don marli atum. Sound lo bithai lo don marli atum. Oh. So don marli atum, lake. Ladak kebi lo, kot pini ne kachebiji athai lo. Don marli atum lake. Box kethe lo. Already ketangtang lo don marli atum yo, KSA amei aphan ke. Mane mithu mane kechengpo lasi. Non lom sute bangso video abang upload po donmarlitum lasi donmarlitum inghong dingnon. Donmarlitum lake lam kaningjeji athai abang lo, lasi donmarlitum non abangke. Lake itum kedamtang Amri havar along KSA ameiphu lo. Lasi non abangke alangli KSA ameiphu pen chok-et tanglo lasi. Donmarlitum. Hello. Si donmarlitum non labangso YouTube channel along pen nanglitum aphan isi aning arong alamthe lo, KSA amei along nelitum nangkedun along pen aning cherongpi lo. Si donmarlitum non abangke dak pen kebar thupo lasi donmarlitum. Si donmarlitum puthot bangso ahong chita manang bar-et lo non abangke lapu ke Choran aboha lo bon. Si donmarlitum Choran aboha tame nangpaklang nangpo non. Labangke tangtelang. Si donmarlitum lang pidon. Labangke Choran aboha lo, lasi donmarli anom ke arlu na. Lake Choran aboha lo, lasi donmarlitum lahenlo. Ne tirpal hing tangtelang jo. Kam keklem atum abang non mat an kechodam lang mate lasi donmarlitum lahenlo. Choran aboha lo, lasi donmarlitum non abangke next a-scene mas nangpaklang dopikpo. Si donmarlitum, labangke generator lo. Ate mane bangso amei ahut jongsi current off detpo ke lapen labangso adim ke labangso gari pen generator gari lo lake. Si donmarlitum the-o generator ta lasi. Thema ladak non KSA amei along ke labangso generator pensi pador phupji apotsi. Si donmarlitum lake pandal anung lo. Abek pesin lo si donmarlitum. The-o. Labangke non. Wah, ya maila. Si donmarlitum, non an chui pi lo, si donmarlitum nanglangdun tha. Itum an chui pi ason si donmar nangpaklangpo. Lahai henlo jo. Lake local ok lo. Lapen labangke phak ok lo jo. Donmarlitum. Aya dopik. Lahai ke ok lo. Lake deh ho. Ha. Jo. Anghu lake them ni ta. Jo langtha, anghu ke the jo, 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 jo. Laso men thima nam, la. Tham na tha. Ha? Ikut. Laso la. Lake chainong ok lo. Ala, ape lang mang, ala bang chainong ok lo. Piok bhagol ha. Chainong ok. Are. Ladak ke Teron Hem Hotel, ladak la Sorokhung along si do. Teron Hem Hotel lo. Pima nangji ta dak do. Dak, omong. Number 1, number 2 thai ta longji. Si donmarlitum labangso video ke la-an cholo donmarlitum lasi. Non ke netum hem kachodampo lasi puthot next episode le itum chetong thulonang. Lasi kadokave name damsai kardom.